Naye Bwana akasema kwa sauti, aliniambia kwa sauti kwamba nitaileta wakati ambapo kuna jua. Ukiangalia ile utabiri wa hali ya anga ya maeneo haya, leo unapaswa kuwa siku ya jua. Ndipo sauti ikasema, siku mbili zilizopita, akasema nitaileta wakati ambapo kuna jua. Nilikuwa nashiriki na askofu mkuu, nilikuwa nikiongea, Bwana alirudia maneno yangu. Kwa hivyo nilishuka, nilipoamka nikasema, kwa nini narudia maneno yangu? Mimi ndimi ninayekwenda katika ulimwenguni na kuambia ya kwamba Bwana sasa anamtumia mtumishi wake. Ameguzwa. Kutumia maneno yangu kunena pamoja nami kusema mtuani. Aliuliza, Bwana, unafungua nini mbingu huko? Kwa sauti, Mungu Baba alijibu kwa kusema, kutumia maneno yangu mwenyewe. It's raining. It's raining. It's raining now. How sweet. The Messiah is coming. Look at your heart. Everybody everywhere. Let us receive the Lord. This is deep. Wacha tupige Bwana makofi. Mikono juu zaidi. Mikono juu zaidi. Let us clap for progress. Tupige makofi kwa dakika mbili. Dakika mbili. Let us clap for progress. Tupige makofi kwa dakika mbili. Mwanzo. Bila kugoma. Can you clap for Lord? Unaweza kupiga Bwana makofi. Look at that now. Angalia sasa. Look at the end of the field. Angalia hadimisho ya uwanja. Up to the end of the field. Hadi kwenye miisho ya uwanja. Repeat after me. Rudia nyuma yangu. Say, mighty Jesus. Mighty Jesus. Sema Yesu mkuu. Yesu mkuu. I repent today. I repent today. Ninatubu leo. Ninatubu leo. I turn away from sin. I turn away from sin. Na kugeuka toka kwa dhambi. And receive you now. And receive you now. Na kukupokea sasa. Na kukupokea sasa. As my Lord. As my Lord. Kama Bwana wangu. Kama Bwana wangu. And my
my Savior. Na Mwokozi wangu. Precious Jesus. Yesu wa damani. Establish your word. Imarisha neno lako. In my heart. Moyoni mwangu. And give me fire. Na unipatie moto. For holiness. Kwa utakatifu. Today. Leo. There's no turning back. Hakuna kurudi nyuma. And today. Na leo. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I am born again. Yeah.